Pamiętajcie, smerfiki, pieczenie smerfopianek to nie lada sztuka. No jak, łasuchu? Trochę za bardzo przypiekłaś, sasetko. O, tak, zgadza się, za bardzo. O! Próbuj dalej. Ty też za bardzo przypiekłeś. O, tak, miałem rację. Moja jest idealna. Nigdy nie można być pewnym. Daj, sprawdzę, a... Ej, łasuchu, ta jest moja! Och, pieszczochu! No i nie ma już ani jednej. Musimy to kiedyś powtórzyć. Tak, może wówczas reszta z nas zdoła spróbować choć jedną. No, chyba powinniśmy smerfować do wioski. Złośniku, idź po wodę, żeby zgasić ognisko. A my tu sprzątniemy. Pamiętajcie, las musi wyglądać tak, jak go zastaliśmy. Słusznie, smerfetko, posprzątam resztki. Czemu ja muszę najwięcej chorować? No, skończone. O, patrz! Upchniemy tutaj i po kłopocie. Jeszcze jedno wiatro i wystarczy. O, nie. Musimy mieć całkowitą pewność, że ogień jest zgaszony. Ja tam myślę, że jest. Już, czysto i pięknie. Nie wykręcicie się, smerfiki. Musimy śmiecie zabrać do domu. Tak, smerfetko. Czemu ja? Sprzątnąłem wszystkie resztki. Dobrze, smerfujmy do domu. Zachodzi już słońce. Hej, złośniku, my już idziemy. Dobrze, smerfetko, zaraz was dogonię. O nie. Ognisko zgaszone. Na pewno tak. La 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 la. Już jestem. Czy dobrze zalałeś ognisko, złośniku? Tak, dobrze, tak, tak. Wybacz, pieszczochu, ale już późno. Jutro się pobawimy. O-o! Hej, złośniku, no chodź! Co się stało? Nic, nic. Mam nadzieję. Przepraszam. Co się z tobą właściwie dzieje? Och, nic. Dajcie mi spokój, dobrze? My tobie też coś. Już świta, a my przez ciebie nie zmrużyliśmy nawet... O! Sasetko, to jeszcze nie świt, jest dopiero druga w nocy. No to dlaczego jest tak widno? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Red, ja też nie. To smerfa alarm. Musiało coś się stać. Biegiem! O-o! Płonie las, moje smerfy, a wiatr wieje w tę stronę. Ogień nie może dotrzeć do wioski. Osiłku, weź chętnych i idźcie po narzędzia. Musimy wysmerfować przesiekę. Rozkaz, papo smerfy. Pracusiu, a ty ruszaj migiem powóz strażacki. Za mną. Och, marny nasz los, to okropne. Masz rację, ale weź się w garść, złośniku, musimy pomóc. Wstawajcie w pracy, smerfy! Żeby zatrzymać ogień, trzeba wysmerfować przesiekę aż do rzeki! Uff, gorący podmuch czuję aż tutaj! Wiem, wiem! To potwornie wysusza mi skórę! Smerfoniada! Bierzcie zimną smerfoniadę! Niech to smerf! To drzewo jest potężniejsze niż myślałem! Śmiochu! O,
dzięki, Krewczyku. Gdybym odrobinkę go zmniejszył, wyglądałabyś smerfastycznie. Nie czas teraz na to. Złośniku, złośniku, nie tak szybko, uważaj z tym toporkiem. Zatrzymamy ogień, prawda, papu Smurfie? Miejmy nadzieję, mój mały. Zanim przystąpię do doświadczeń, muszę zgromadzić kilka składników. Nisponiu, opróżnij te naczynia i dobrze je wymyj. Myj, szoruj, czyścia, kiedy trochę pobałaganie? Dość narobiłeś bałaganu w moim życiu. Ach, jak on mi działa na nerwy. A zatem tak, gorzkie ziele, oko traszki, jęzor ropuchy, ogon salamandry. Ha! Niech to licho! Jak to się stało? Co, co? Ore, ty las się pali! Hej, wylałem tam twoje mikstury. Przesieka wysmerfowana, papo Smurfie! W samą porę, Osiłku, ogień dotrze tu lada chwila. Wody, wody, wody. I co ty na to? Trafiłeś w dziesiątkę, pracusiu. Pracusiu, polej cały ten obszar. Tu musimy zatrzymać ogień. Rozkaz, papo Smurfie. Damy sobie z nim radę? Bardzo bym chciał. Cofa się, papo Smurfie, cofa się! Och, proszę, proszę, proszę! Papo Smurfie, wiatr! O nie! Przedarł się przez przesiekę! Ojej, teraz nic go nie powstrzyma! Spłonie cała nasza wioska! Mamy ostatnią szansę! Za mną! Oto chmur-konewka z miksturą, którą wymyśliłem dla farmera na wypadek suszy. Zwiększyłem dawkę, żeby osiągnąć błyskawiczne rezultaty. Jeśli to zawiedzie, musicie być gotowi do natychmiastowego opuszczenia wioski. Żegnajcie, kochane Smurfy! Żegnaj, papo Smurfie! Pompuj, pompuj, nic po nie ruszaj się! Całe lata strawiłem na dom moich marzeń. Nie zamierzam go teraz stracić. Szybciej, baranie! Chcesz szybciej? Proszę bardzo. Wystarczająco szybko, Gargusiu? Czekaj, ty pony! Uważaj na ognisty podmuch piórku Smurfu i ostrożnie! Zacznijmy smerfować! Szybuj w koło, piórku! Powinno się udać! Udało się! Udało, złośniku! Och, smerfastycznie! Już po wszystkim! Spadają! Papo Smurfie! Papo Smurfie! No cóż, i tak mam się lepiej niż nasz biedny las. To straszne! Co za okropny widok! Ciekawe, dlaczego wybuchł pożar! Dobrze wiem, jak to się stało. Naprawdę? Tak, to sprawka tych niedbaluchów ludzi. Nie cierpię niedbaluchów. Jak oni mogą narobić tyle złego? Tak, pewnie, to ich sprawka, właśnie. Teraz rozumiesz, czemu tak wczoraj nalegałam z tym ogniskiem? O, abso smurfnie, smurfetko, abso smurfnie. Pieszczoch! Jest ciężko poparzony. O nie! Och, biedna, biedna psinka! Może to mu pomoże?
Biedaczek, potrzebne będą bandaże i maść. Są w mojej zielonej szafie. I już biegnę, papo Smurfie. To wszystko moja wina. Papa Smurf mógł zginąć. Las zniszczony, pieszczoch poparzony. To wszystko moja wina. A niech to! Nie dość już narobiłam kłopotów. Au, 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 au. Wreszcie je mam. Brawo, złośniku. Ale się uwinąłeś? Widzę, że można na tobie polegać. Dziękuję, papo Smurfie. Trzeba opatrzyć pieszczocha i zająć się resztą. Jaką resztą? Popatrz tylko. Mnóstwo zwierząt ucierpiało. Trzeba otoczyć je opieką. Wysmerfujemy schronisko dla zwierząt. Nad nim pokieruję. To sto stołbi. Gdybym znalazła tych ludzi, którzy zaproszyli ogień, to... Wiem, co masz na myśli, sasetko. Ciach, prach, bum, smerfnąłbym ich na księżyc. No nie, złośniku. Tak. Dobrze, Ciamajdo. Chcę skończyć ten domek do jutra. Smurfnij tutaj kilka desek. Już, pracusiu! Jak sobie tu radzicie? Znakomicie. Wszyscy się bardzo starają. Dziadek Smurf troszczy się o wiewiórki. Jak miewają się sarny, Osiłku? Znacznie lepiej! Dalej, maluchy! Odzyskacie swoją dawną formę! To się nazywają porządki. Podobają wam się moje temblaki? Pasują do futerek, prawda? Bardzo smerfne, bardzo! O, pieszczochu, znakomicie wyglądasz! A kto dobrze wygląda, ten dobrze się czuje! Wierz mi, ja to wiem! Macie chyba już mało marchwi. Nic nie rozumiem. Dziś rano przecież napełniłem marchewkowy smerfadozownik. Łasuchu! Prócz królików nikogo tu nie ma. Zatem wszyscy bardzo ci pomagają. Tak, papo Smurfie. A najciężej pracuje, nie uwierzysz kto? Złośnik. Naprawdę? Zobacz. Codziennie pierwszy na nogach i wcale nie odpoczywa. Pracuje za pięciu. Do Smurfa, co mu się stało? Zwierzaki nakarmione. Co teraz smurfować? Na razie nic. Może byś trochę odpoczął. Jak to nic? Musi być coś do zrobienia. Papo Smurfie, zabieram się do sadzenia młodych drzewek. Świetna myśl, farmerze. Nigdy nie jest za wcześnie na sadzenie drzew. Pomagę ci. Wspólnymi siłami wysmurfujemy las dwa razy szybciej. Dobrze. Już idę. No widzisz, papo Smurfie? To Smurfa. W życiu nie miałem takiego wspaniałego pomocnika jak ten Smurfik. Muszę przyznać, że to całkiem do niego niepodobne. Nie mogę wyjść z podziwu. Złośniku, złośniku. Co takiego, Smurfetko? Obudź się, pora na deser. Chyba go sobie daruję. Jeszcze raz sprawdzę, jak tam zwierzęta. Chwileczkę, złośniku. To wyjątkowy deser! Bo to są smerfne smerfiki! Bo to są smerfne smerfiki! Bo to są smerfne. Hej, ci na torcie to chyba my! To przyzna każdy smerf! Hurra, hurra, hurra! Moi drodzy, wyrażam uznanie dla waszego trudu włożonego w ratowanie lasu i leśnych przyjaciół i wręczam wam medale za smerfną postawę. Hurra! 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 Mowa! Mowa! Och, nie wiem, co powiedzieć. Ty coś powiedz dobrze? Przepraszam. Coś podobnego. Chyba spieszyła go ta sytuacja. Najwyraźniej. A więc ktoś inny musi wygłosić mowę. Nat i złośnik mieli przyjemność mnie poznać wiele lat temu. Za smurfną postawę, gdyby tylko wiedzieli. Jestem najbardziej nieszczęśliwym smurfem. Daj
daję ci słowo, nic poniu, że gdzieś tutaj muszą leżeć te małe, niebieskie, wstrętne szkodniki. Upieczone na chrupiąco. Jedyny problem to je znaleźć. Gargusiu, muszę cię niestety rozczarować. Daj mi to! Zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Ci obrzydliwi niebiescy dobroczyńcy są na otwartej przestrzeni. Sami się proszą, żebym złożył im wizytę. Nic z tego, zauważą cię na kilometr. Dam ci teraz lekcję, jak wyprowadzić kogoś w pole, ucz się młodzieńcze. Na pewno smerfy prędzej czy później wybiorą się na smerfojagody, a wtedy spotkają nas. To nigdy się nie uda. Co za idiotyczne przebranie. Masz nie gadać, tylko jęczeć. Taki smerf musiałby być kompletnym durniem, żeby dać się na to nabrać. La, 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 la. O, na smerfa! Biedny, poparzony misie! O, nie martw się, malutki. Ja i moi przyjaciele zajmiemy się tobą i nawet twoim okropnym tatusiem. Ach, idealnie! Co to takiego, papa Smerfie? Eliksir wzrostu. W przypadku drzew będzie to działać trochę wolniej, ale na pewno zda egzamin. Nat, wyczyściłem wszystkie domki. Co dalej? Jeśli chcesz, możesz spryskać tym wszystkie drzewka, jakie zasadziłeś. W okamgnieniu powinien wyrosnąć las. Smerfastycznie. Już się robi, papo Smerfie. No, no. Jak to się stało, że złośnik zrobił się taki pracowity? Hej, co to było? Do smerfa. Patrz, to medal złośnika. Musieliśmy wyłowić go z rzeki. To niepodobne do złośnika, by zgubił coś tak cennego. Ostatnio złośnik bardzo się zmienił. Och, żeby to podziałało. Po prostu musi. Gdybym wtedy bardziej uważał... Na co uważał, złośniku? Na nic, papo Smerfie. Czy to ma coś wspólnego z tym? Tak, papo Smerfie. Coś mi mówi, że powinniśmy bardzo szczerze porozmawiać, mój smerfiku. Hej tam, smerfy! Chodźcie zobaczyć! Przysmerfowałem nowych leśnych przyjaciół! Nic poniu, przygotuj się! Niech mnie smerf! Te misie wyglądają strasznie! To racja! Tak! Ten nawet nie raczył uprać własnych skarpet! Skarpet? Teraz nic poniu! Mniej ratunku! Uważaj, żeby ci nie zwiały! Nie. Preć, ty parsiwy kudlu! To lepsza zabawa niż łowienie ryb! Wracajmy! Strasznie zgłodniałem po tej całej bieganinie! Wątpię, papo Smerfie, żeby smerfy kiedykolwiek mi wybaczyły. Najważniejsze to wybaczyć samemu sobie. Dlatego musisz powiedzieć prawdę. A, zobacz! Co tu się stało? Gdzie się wszyscy podzieli? Pieszczochu, kto to zrobił? O nie, Gargamel! Co poczniemy, papo Smerfie? Jest nas tylko dwóch! Nie zupełnie, złośniku. Najem się wreszcie chrupiących smerfów. Ostrożnie, nie pobuzi. Ty naprawdę je zjesz? No pewnie, może nawet dam ci spróbować. Nie, dzięki. Niebieskie odbiera mi apetyt. Gargamelu, masz wypuścić smerfy! Kto to mówi? Ja to mówię! Smerf złośnik! Chyba żartujesz. Wracaj tu, zjem cię na deser. Teraz cię mam. Co za podłe bobry, podłe. Dobra robota, brawo. Gdzie oni są? Hej, kto zgasił światło? A, ratunku, na pomoc. Ach, znowu jesteś bohaterem. Nie wiem, smerfetko, czy nie zmienisz zdania. Szybciej! Nie tak!
tak szybko, wredne karzełki! Nie cierpię Smurfów! Nie cierpię! Nie. A więc widzicie, to była moja wina. Gdybym zasmurfował ognisko tak, jak przystało na Smurfa, to by do tego nie doszło. Rozumiem, że możecie mi nigdy nie wybaczyć. Co ty mówisz? Tylko wielki Smurf przyznałby się do tak wielkiego błędu! To nie byłoby smurfne, gdybyśmy ci nie wybaczyli. Coś takiego, spójrzcie tylko! Smurfastycznie! Pewnie podziałał twój eliksir wzrostu. Tak, to trochę potrwa, ale wkrótce nasz las będzie piękny jak dawniej. Gratuluję, papo Smurfie! Właściwie to złośnik wykonał całą pracę. Może teraz go przyjmiesz? Dziękuję, papo Smurfie. Bardzo dziękuję.